khaya xa ndilele ngoba befile nje basathetha. Xa sima kule ndawo sizotyhila ilitye sibheke enkundleni yekhaya enexhanti sifike sime avela udadobawo wekhaya engathwelanga nto entloko enentloko emhlophe amexhantini abiza abantu belikhaya athi nantsi ingxaki ekhaya kuthiwe buyelana ekhaya avile sombululekile soze kibe yidimoni soze be yidimoni ndiqinisekile ndinyanisile send over 60 years of age zange ndamphuphuluka noMateyu lo bendimfunda namhlanje and umoya wam awuconnecti nomoya kaAbraham ngoba ndimazi uAbraham kodwa xa kuthethwa ngokhumalo ndiyaconnect. Yathetha inkokheli ngoku. That is the black theology. Ndicibile kuthetha masithandaze ngoba nilungelo lobeka isandla phezu kwelitye.